Ini bagaimanakah dia menyanyikan lagu Jawa ini? Adakah saya tertarik ataupun saya jatuh cinta? So ya, mari kita lanjut guys. Permisi para kadang sedaya, nami kula Gus Gendeng Raja Umar, asalipun Pasuruan Jawa Timur, lebih tepatnya saking Kondalegi Kecamatan Beji. Senajan kula sanes artis penyanyi, nanging kula dulur-dulur pamirsa, kula niat estu badhe menghibur. Ketemu Gus Gendeng bakal seneng. Gus Gendeng niki memang sanes penyanyi, nanging kula niki menghibur hati, nanging kula sanes penyanyi, nanging kula saged menghibur hati, kula saged menghibur hati. Oh, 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 oh. Gus Gendeng dados ati panjenengan seneng. Asik. Ya kalau tahu maknanya. So daripada lagu ini dia berjaya membuatkan hati saya luluh. Mengeluarkan air mata saya yang tidak tersengaja tiba-tiba terbaca maknanya, benar-benar buatkan saya tuh sedikit bagaimana begitu kan, sedih lah begitu kan, ada sedikit kecewa dengan lirik dia ya, terkena begitu kan, oh my god begitu. Dan apalagi lagu yang dinyanyikan